iti malem dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Welcome to the grand finals of Facebook page Liliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Mabuyaken may mga tangan nyo dito yapo mangigan nyo iti tangatang dito manipot dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Grand finals. Iti daytoy nga gundaway kakapsat ken gagayem. Kada kayo amin na po nga buy-buya iti daytoy nga gundaway. Toy numutibiyang si patakumbaba ken nagdawat iti panaki tulong yo wenno iti panagbuya yo iti daytoy nga gundaway. Babaen iti toy kapsatyo iti tangatang gayem kapsatyo gayem yo apo siyak tagbalin mo timon iti daytoy nga gundaway. Roderick Temporal Ben Lizardo Molina iti agbalin apo nga makatkadwayo iti daytoy nga kanito. Kada kayo amin apo nga OFW ayan man nga sulit lubong iti ayan nyo. Da kayo apo nga data Pilipinas, happy watching kada kayo amin naimbag nga rabiyo kahit sapay kumaapot buya kayo aging gay ni Rugina aging gay ti Malpas. Happy Father's Day kada kiti amin apo nga tatang iti daytoy nga gundaway. Happy watching. Mabalin nyo na pong i-share daytoy nga video tapno ado tayo apo nga agaranggay iti daytoy nga kanito. Kada kayo di Facebook page nga Liliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano manipot dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kada kayo amin apo patpakit nga buy-buya naimbag nga aldaw, naimbag nga malem, naimbag nga rabi, naimbag nga bigatyo nga wan iti labas na. No ipagayam yo di agbalin nga timon iti daytoy nga gundaway. Roderick Temporal Ben Lizardo Molina manipot dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Happy watching and happy Father's Day to all of you. Kimaras Mix Squad. Kimaras Mix Squad.
Squad. DJ Angela. Kimaras Squad. Kimaras Squad. Kimaras Squad. You are listening to the beat, the music, what exclusive. Para kada kayo amin ako dahil nga muna kasunata, isagsagot ko agad amin ako nga Ilocano, Ilocana, ayan bang nasulit tulubong ni Dayanyo, na pwede Facebook by
po iti may isa nga Christian song isagsagot ko kada kayo amin. Agsagsagana kayo na po tarugyan tayo, ngimsagbay nga rugyan tayo, kalbasan tayo ito nga sunata, ipresentag met apo iti kakadwak, iti asosasyon nga asofil, dito Santa Cruz, Tenerife, mangrugyan niya po Presidente Christopher Paz, iparangko amin na po dagiti sponsor, iti daytoy nga pasalip. Dagiti amin nga officers, iti asofil, officers and members, makita tayo ita po nga, magparang kada kayo iti daytoy nga kondaway. Happy Father's Day kada kayo amin nga tatang ayan man nga suli tulubong iti ayan nyo dita Pilipinas kastamit nila po Santa Cruz, Tenerife, Spain da kayo amin na po nga tatang da ito'y kaaldaw tayo amin. Happy Father's Day to one and all. Ang iyong kaaway nagbawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad. Tunay na ang ika'y magpapagod, mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ang ika'y walang katulad. Tunay na ang ika'y magpapagod, mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa ating inagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa ating Kakabsat ken gagayem mapadayawan na nga mangipresenta kada kayo dagiti kakadwak iti membro ken opisyales iti Asofil dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ti madaydayaw nga presidente niya po isu ni Mr. Christopher Paz manipod iti Tayak, Bantay, Ilocos Sur. Hello, naimbag na rabi tayo amin kakapsat ken gigiyem dita Pilipinas ken ti nyaman nga parte iti lubong nga agbibuya kada ito nga aldaw iti grand final iti Liliwa iti Ilocano OFW dito iti Tenerife, Spain. Ket silang makunat kada kitay contestant
Kahit good luck kada kayo, kakakapsat kay gigayam ko, ading ko, manong ko, kahit dete pagkukunadang adda iti maabak, adda iti mangabak. So good luck amin kada kayo, kasamit nga inak ko kablaawan dagiti amin nga tatang dito Pilipinas. Happy Father's Day kada kayo amin. Ket kastamet nga agyaman na kadagiti sponsors ken aglalo dagiti judges itatang aldaw. Awanin ti masaok ket ipasugat ko kada itoy dagiti kakaduak nga opisyales nga dadtoy tata. Good luck kada kayo amin. Thank you very much po President Christopher Paz. Ngarod, makita yung metapo ni Mrs. Deborah Bulusan Pasyonabian, iti maysa nga nakaiga po no apayapo nga dayto nga liwliwa singing contest ket agpaypayagpag iti tangatag. Madam Deborah Bulusan Pasyonabian iti pasaling Pagudpod, Ilocos, Bacara, from Bacara. Ka Ilocos Norte, Isunato. Hello! Kumusta kayong lahat dyan? Sa Barangay 17, Bacara, Ilocos Norte, dito ka po kami dyan. Kumusta kayo dito? Na bibuya, kastamit di tagapasaling, kabubud. Kung isang amin na ng ayan di tabibuya. Dito lang di may bagat kanyayo. Congrats to all contestants. Kasabay ko sa nasinun no asinun to ti mapilik na kakapintasan si kanta at surprise nga regalo sa kanya. Iba ilaw-law ko. Sige nga ro din, itutuloy yung tagbibuya, kakabsat ka na po nga tagbibuya. Dinggen tayo matapo iti dagiti advisor mi. Di may isang opisyales iti Asufil. Please welcome Mrs. Pedelina Utarbe. O ni manang Marlene Orpia, ayan na. Ni manang Marlene. Ipresenta kami dagiti apo sponsor ken dagiti opisyalis iti of Asufil. Sakbay nga arugyanan tayo kakapsat. Manang Marlene, Mrs. Marlene Orpia, manipod iti probinsya iti La Union. Da kayo apo nga taga La Union, happy watching kada kayo amin. Manang. Hello, naimbag nga bigat, rabi tayo amin sa kabsat, sa buy-buya, iti sa masalaling luglugar. Ako iti liwliwa, kinrayaw, kadagiti OFW, kay Papanguluan, ni ako, Roderick Molina. Ganda to'y, iti first prize, dakol ti abakon na. Ito nga, lalaingin nyo. 10,000 pesos. Tapos, nung makabak, iti 10,000 pesos dati, favorito men, ayun, agdagdagak tupay. Yay! Bueno, salamat laungan, kada kayo aming agdingdingag. O, ni nang i-present ka mo may tapos din may isang advisor mi. Taado kami dito balay ni Mrs. Opelia and Miss Opelia Kalida iti Pasukin, Ilocos Norte. Kumusta kayo amin dito Pasukin kakapsat ken gagayem? Ato bubuya. Hello, good evening. Kumusta kayo amin dito apo? Nasaya dito yung kastoy nga kwataag kikita tayo oray tilang bayak walang sky itap no agkakailian tayo Pilipinas tayo Pilipino tayo amin nakwa aggaam mo ore aggaan tayo iso nga enjoy bye bye, thank you. Dahil po ni Miss Ofelia
manipod iti iling nga pasukin Ilocos Norte. Aya magbet ni Mrs. Amelita Palad Macareg, manipod iti Pangasinan. Madi na kayat? O ni Auntie Meli, ni Meli Recomio. Auntie Meli. O dahil din ni Mrs. Meli Recomio kakabsat. Naimbag nga rabi tayo amin na po dito Pilipinas. Managsakan kami unay kan dating nga programa ni Uncle Roderick. Makangag kami tit puro Ilocano nga kang kansyon. Lagi tayo mamimis mi ditoy. Ta puro Espanyol lang kan English ti mangagme. Iso nga agyaman kami unay kan ni Roderick ta napanuno na daytoy nga pa-contest. Iso nga agyaman kami mat kada kayo amin nga contestant. Iso nga lalayngan nyo ta mga bakjay kalayngan. Swerte a todos. Kun alaik mo dati magundaway nga kablawan. Jay nanumunga lugar mi San Isidro San Juan Ilocos Sur. Naimbang nga rabiyo amin apo. Kastamot jay binalan apari kagayan. Kapablawak amin nga kakasinsin ko. Lalo ni manang ko nga pipay ka ni manang Delia nga Romero. Kumusta kaya amin ditan? Kani Superintendente si Rilo Recomio Romero. Dita binalan na bari kagayan. Dakayamin nga kakasinsin ko ditan. Bye-bye, suerte a todos. Ciao, bye. Daita. Bali, 100 euro aja advertisement Auntie Meli Recomio. Okay, wagag bet apo ni si madaydayo nga birthday itatangal daw. Isu ni Miss kaya bilbilok ti Hawaiano ni Marites Aquino. Please welcome Marites. Dahito ako sponsor ko pay. Dahito iti Marites Aquino ag bilok ti Hawaiano. Hello! Nembaga, hello yung taga Pilipinas. Aming nga contestant, good luck. Sir Allen, Dongo, sino tinahawak? Sakti Mari, may isa na sponsor. Good luck aming nga contestant, Nembaga Rabi yung taga Pilipinas. Sakti celebrant. Thank you. Awagat mat ni sponsor Maring Judalyn Samalyo. Tapos may kablaw kakabsat, lubos-lubos ang minaputan na gado kami tibalay. Talaga nga punsyon. Nukas pangaligan, mapukaw na kaputi o tangatang sulutan dati sumarunong alive. Ako, ulikat na ko. Hello a todos! Ako, Kamar. Good luck to all of you contestants! Kabubuyan na ka ni Gilbert. Hello Gilbert, good luck! Good luck to all! Pasaling and to all of you, mabuhay to all of you contestants. Ayang kakabsat, ti Vicky, mabutong da nagtitag dumasin no pay. Okay, paki-close mo parts. Nagijaya po iti kakaduak iti grupo dagiti asupil dito i Santa Cruz, Tenerife, Spain. Siya po iti siya ti Vice President niya po Christopher de la Cruz. Isong agyam niya Christopher Paz. Isong agyam niya manakapo iti dayto nga asosasyon iti asupil tano awan da po nga nang baybayabay kontrino tibiyang nang nangruna kini Mrs. Deborah Bulusan dati ti apo nga presidente niya po awan na apo nga hanyo nga buya daytoy nga pasalip iti tangatang isong agyaman at kada kayo amin na apo nga officers and members iti asupil at ado kami dito ibalay kakabsat ado kami dito ibalay ket doon naman di bang nagyo apo nga sound effect agpapasinsya kailangan na po.
Okay, happy watching kada kayo amin apo dagiti agpa-shout out hangkay may shout out damat dagiti admin ko apo mangsungbat kada kayo agyaman kadagiti 12 nga admin nga madama nga mang-entertain kada kayo kakabsat ket dayto yun apo rogyan tayon ti agi present. Babaen, iti ayat ken tulong apo dagitoy nga sponsors iti daytoy nga pasalip iyawat ko apo iti naimpapusuan nga panagyaman ko iti tunggal may sa kada kayo tanawan apo dagiti impatpatulod yo dagiti kas financial wenno moral support nga interview kantoy numutibiyang san ko apong mabalin nga ramiden daytoy nga grand finals tawan apo iti pangalaat iti pagpapremyo noan dagiti sponsor ket batandak man apo nga ibasak apo dagiti sponsor ko ren mababasa yu dita screenan agyaman at kini Miss Lorraine Babuyo ni Mrs. Angelina Cortez, Miss Nicole Bertran, Mrs. Chari Calio Spence, Mr. and Mrs. Vincent Agalot, Mr. and Mrs. Irene Padron, Miss Lisa Pascua, Miss Maricel Pascua, admin ko from Singapore, Mrs. Amalia Rabanal, Miss Marlene Orpia, Mr. and Mrs. Ronald Fermin, Mr. and Mrs. Gorgons Hidalgo, T. Madrid, Spain, thank you very much Manong, Mrs. Jocelyn de la Cruz, Miss Wyatt Jane Mendoza, Mrs. Imelda Arela, Basticoy Philippines, Ballesteros, Lasam Alakapan branches and Flora Payo branch, Mr. and Mrs. Cesar Acevedo of Central West Ballesteros, Cagayan, Mr. and Mrs. Braulio Regis, California, USA, Mr. and Mrs. Christopher Paz, Mrs. Ofelia Calida, Mr. and Mrs. Florentino Pasion, happy birthday to you Ninong Pradita, Italy. Happy birthday to Mr. Florentino Pasion of Italy. To Mrs. Deborah Bulusan and family, Miss Maribel Eslabon Lizardo and Salvagers of Kuwait, Mr. and Mrs. June Samalio, Mr. Reynaldo Inayo from Apari, Cagayan, Mr. and Mrs. Junior Garcia Mamaklay, Mr. and Mrs. Maximino Concepcion, Miss Victoria Grania, Mr. and Mrs. Senon Jerry Maala, Mrs. Catherine Escalona Cantor and family, Mrs. Bernadette Rosario Esteves, Mrs. LB Abian and family, Mrs. Belia Abian and family, Mrs. Tessie Pajardo and family, Mrs. Mary Grace Sagon King, Miss Leia Pascua, Mrs. Christine Ragunton, Mrs. Claribel Umani, Mrs. Tremelo C. Tayan, Mrs. Ana Jane Talosi Gonciano, Mrs. Amelita Palad Macareeg and family, Mrs. Christine Passion Abian, Miss Christine Passion Abian, iti pasaling Pagudpod, Ilocos Norte, Miss Marites Aquino, di birthday celebrant tayo po. Taromas Hardware and Farm Supply, iti Banna, Ilocos Norte, owned and managed by Sangguniang Bayan, Ruben Taroma and Mrs. Esther Tandaurita Taroma. To Miss Angel Serona Rivera, Mrs. Fatima Florido Villaflor, Nena Cabides of Madrid, Spain, Palok Barangay Council, headed by Sir Rabilas, iti Palok, Ballesteros, Cagayan, po Kapitan Rabilas, Ma'am Noraline Domingo, Mrs. Merly Recomio, ken nagtitad tumapay abong sponsor Madam Dama. Akas tamit kinagyaman na iti ayat ni Mr. Frederick Castillo, itutulong na kanya. Kaya't kumit nagyaman kini Mrs. Salome Barrier Williams, iti United Kingdom, iti ayat na po nga timultulong kanya. Akas tamit kadagiti amin na po nga timulong kanya kakabsat ken kagayem. Da kayo amin na po nga
nga may sa isang taba abutan na kiti ingana ti parbangon. Ket dagya po iti dagiti list of sponsors agyaman apo kada kayo. Dios ti agngina. Mapadayawan at met kakabsat nga mangipresenta kada kayo dagiti 14 finalists nga agsasalip iti daytoy nga gondaway. To Mr. Florentino Collado, finalist number 2, Susan Florido Tapugay, finalist number 3, Gretchen de la Cruz Yap, Sheena May Artates, Aiza Umerga de la Cruz, Mr. Gilbert Dangsil, Leia Claire Ustare, Josel Organiza Torida, Marinel Rubio de la Cruz, Jocelyn Kinday, Joel Florido Tagumasi, John Ray Maala, Lisa Ursulum, and Kenilyn Laconsay Kalingasan. Dagitoy apo iti nalalaing nga agsasalip iti daytoy nga kanito. Happy Father's Day kada kayo amin apo faithful love iti para kada kayo nga buy-buya ken nagdendengeg iti daytoy nga gundaway. Manipod apo dito Santa Cruz, Tenerife, Spain, dayto iti manong yo. Pagayam gayem yo ti tangatang, nga mangkabkablaw kada kayo amin apo, ngawan ti labas na, naimbag nga rabi, naimbag nga daw bigat ken malim yo amin. Mapadayawan at met kakabsat nga mangipresenta kada kiti amin nga admins, 12 nga admins nga tumultulong kanyak, ay iti babaen kinimi Architect Chenwei Lizardo Lenglun, Chairman of the Tabulator, ni Gerald Tango, Head of the Admin, Princess Joy Tablat, Editor-in-Chief, Maribik Ogaliseria, Editor, Mrs. Deli Pinol, Advisor of our group, Lovely Jazz Molina Zuniga, Admin, May Kine Ascado, Admin, Maribel Eslabon Lizardo, Admin, Lobelia Lizardo Tamayo, Admin, Catherine Escalona Cantor, Admin, Madeline Arellano Casido, Admin, and Risa Valle Sebastian. Agyaman agmet kada kiti amin na po nga consultants ko ni Maidos iti Tenerife, Spain, iti Gangnam Station, kakapsat isu apo ti naking kukway ti Gangnam Station, masarakan iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Hello to Maidos iti Gumaca, Quezon. To Mr. Antonio Macugay iti Sinait, Ilocos Sur. Thank you very much Manong Antonio Macugay iti Sinait, Ilocos Sur. Agyam-yaman akmet iti parte ni DJ Mel Passion Dugay Valencia apo. Daytoy iti panaka personal advisor iti Liwliw Kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Toyno mo kakapsat itoy daytoy apo ti kadikit toyno mo agdamdam agaknon nya iti problema ken mabalin nga maitulong na kanya. Kastamet nga agyaman ak kini Ma'am kastamet nga agyaman ak kini Apo Presidente Christopher Paz, ni Frederick Castillo, ni Mama aglaagyaman ak kini Ma'am Salome Baria F. Williams tayo apo tinang isuro kada iti 14 finalists iti group Songda iti Smule. Thank you very much Ma'am Salome Baria F. Williams iti United Kingdom. Gapukin ka Ma'am adu ti utang nga naimbag nga nakem kastamet apo dakagiti amin ngawan ti labas na nga nakatulong iti numutubiyang special mention kanti asawak apo ni Mrs. May Cachola Urita Molina tauray no agpupungtot no agla-live na kadata jak pay masangon apo ugong ungat danak latabong ang parparag sa kada kayo uray nung tanak iso nga agyaman na kini Mami May dagiti duwa nga po nga putot ko dajan Derek kini Edric Mayer dagiti amin nga pamilya kapo dita Pilipinas iti Molina, Lizardo, Temporal, and Ben family dita Pilipinas. Happy watching kada kayo amin kakabsat ken gagayem. Kas pangaligan apo, tama po kaunag iti tangatang surutundak iti sumarunong nga live ko.
Dagiti dancers iti asupil kakapsat, get ready. Agpabuya kami mat apo. Agsala kami para kada kayo amin. Agsala to'y numutibiyang kas may nga macho dancer da. Ayan, mabalin nyo apong i-share dahil ito apong live video. Tapno mabuya dagitihan ko nga friend iti Facebook. Iti daytoy nga gundaway, kayat ko na po nga ipresenta dagiti board, at chair ang the panel of the board of judges, iti daytoy nga pasalip. Mami, isa ka na matinumo kong mami. Por favor. Ladies and gentlemen, it is my honor and privilege to present to you the panel of the board of judges for this singing contest. To act as chairman of the board is a well-known composer, arranger, and musical director. He started his craft in 1995 and was able to co-produce at least 7 albums of the Prince of Ilocano songs, no other than Idol Ben Bautista, and numerous notable Ilocano singers who released Ilocano and Tagalog songs. He is a distinguished member of the Audio Composer Incorporated, and he is also a licensed musical producer of Optical Media Board. Ladies and gentlemen, I have the honor to present to you Engineer Israel Alan Veracruz Pascua. Thank you very much, sir. Our Vice Chairwoman is dubbed as the megastar of Ilocania. She recorded numerous popular Ilocano songs following her victory as the grand champion of Buklos Abukangkang in 1990. She is a board vocalist and composer and has worked with various recording companies. She runs a regular Facebook streaming called Melo Santiago and Lucky 7 Hawaii, from where now lives in Santa Maria, California. A native of Badok, Ilocos Norte. Ladies and gentlemen, join me in welcoming Miss Melody Yadaw Santiago Behiga from Badok, Ilocos Norte. At ay suna po dito ay abroad. Welcome to the show, Madam Melo Santiago. Thank you very much. Judge number 3, she started singing at the tender age of 5. Famous as she is, she was able to record hundreds of Ilocano and Tagalog songs, including her own compositions. She has done 4 solo albums with different recording companies. Una ho, gusto kong magpasalamat sa lahat ng solid fans po namin sa aming group. In Hong Kong, she was one of the singing idols and voices. She moved to Canada in 2013 and has just recently acclaimed as the grand champion of the Philippine-Canada Singing Contest. She has done series of concerts in Hawaii and Canada. Ladies and gentlemen, the voice of Angel, Miss Noraline Domingo. Welcome, Idol! Judge number 4 is a public servant of his native barangay in Loing Pidig, Ilocos Norte. He is the bandmaster of Rakanwa Band, actively touring around the Ilocos and adjacent provinces of the North. He is a composer and arranger.
having written recently released Ilocano songs including the anthem of his hometown Pigdig. He was an artist of Alpha Recording Company in Manila in 2005. At present, with EM Recording Studio. Ladies and gentlemen, the person I am referring for is no other than Mr. Richard Matute. Welcome, sir. Our next judge started singing when he was 9 and won numerous contests since then. Solo albums were produced for him as he also performed on TV both in Manila and in Maui. He is an education graduate, but music is really close to his heart. He finds fulfillment through concert, and he is indeed an accomplished singer by touring many countries of the world. Ladies and gentlemen, one of the prides of Ilocano blood in United States of America, Mr. Reynaldo Ramos, the original singer of Tapno Dika Maila. Welcome, sir! Judge number 6 is a teacher by profession and occupation. She holds Master of Doctorate degrees in Linguistic and Literature. She is a self-made poet, songwriter, and a low-C pipe pianist and guitarist. She is known as Lenky on Dismule and Facebook and has been dubbed as the Ilocandias classical songstress. She was born and bred in Luna, Apayao, but presently lives in England with her husband and 2 kids. Ladies and gentlemen, without so much ado, please welcome Madam Salome Baria F. Williams from United Kingdom. Welcome to the show, Madam. Judge number 7 is a successful role model in the field of music and education. He taught music and has been a dance adjudicator before finding himself climbing the ladder of promotion in his career. He started as a classroom teacher, then a master teacher, all the way to being a school principal, and now the education program supervisor in English of the Department of Education, Cagayan Valley. Our clever judge plays guitar too, along with his being a mule fanatic. Ladies and gentlemen, please welcome with a round of applause for Dr. Ronnie Francisco Tejano of the Department of Education, Region 2. Our next judge is a vocalist, trainer, and the manager of the Aces Band. He is the national winner in the 2001 search for multi-grade teacher achiever bestowed by the Department of Education. He is now a presidential Lingkod Bayan awardee in the 2002 search for outstanding government officials and employees by the Civil Service Commission. At present, he is a public school district supervisor of the Department of Education, Lalo District. Ladies and gentlemen, let's welcome our kabayan, the pride of Ballesteros, Cagayan. Welcome, Dr. Cesar Alonso Acevedo. Thank you very much, sir. Judge number 9 is a familiar name in our program, for she is actually a kapamilya. She hails from Marcos, Ilocos Norte, a very simple and demure type of lady.
but in her line of interest, which is journalism. She is a teacher but currently works as a radio announcer, writer, researcher, disc jockey, reporter, and host of Daniel Kensamiwing program at DWNI 91.1 FM Radio Caruba, Burgos, Ilocos Norte. Ladies and gentlemen, our very own DJ Mel Passion Dugay Valencia, one of the advisor of this program. Welcome to the show, Madam DJ Mel Passion Dugay Valencia. Judge number 10 is also a product of the Quezon Colleges of the North. He has worked as an executive chef of Sweet Dahlia Bake Shop and currently the manager of Bakery Sweet in Kuwait City. He hosts a live streaming at Pinoy Home Radio, which she invites us all to support. He hails from Claveria, Cagayan, but his family lives in Malayugan, Flora, Apayao. Ladies and gentlemen, please welcome DJ Arnel Takmo of Pinoy Home Radio Kuwait base. Judge number 11 is a beautiful lady all the way from the province of Isabela. A popular singer and as well as disc jockey of the program from Batak City, the Rapuk Rapuk, under the supervision of Idol Dan Langaman II. Our DJ Delalia and Rapuk Rapuk, the original singer of the Agnanayon Ngayayaten Ka. Please welcome the beautiful lady of the Rapuk Rapuk live streaming Kakabsat Ken Kagayem. Please welcome our blooming, ever blooming Leng Pamitan. Ay so apo iti naging kansyon iti agna ngayon nga ayaten ka. Hala, thank you very much DJ Leng Pamitan. Talulang na po aguray kayo. Tag magati kalabukog to yung motibi ang tanagaduti jo adjust tayo. Judge number 12. She was the grand champion of tanghalan ng mga kampiyon in 1992 in Ballesteros, Cagayan, and won several singing competition in Tarlac and Hong Kong. Her album From Hong Kong with Love funded the projects of the Care Alt Unite Foundation, a charity work where she initiated. She is not a musical active currently but would perform occasionally in social and church events. She now lives in Fountain Valley, California, USA with her husband, Nathan, and four-legged son, Miho. Ladies and gentlemen, please welcome Mrs. Thelma Unitigans of California, USA. Judge number 13 is an accomplished journalist and broadcaster. He is a graduate of Bachelor of Arts in English and Bachelor of Science in Mass Communication courses, which gave him the capital to be Chief Executive Officer of 8 licensed radio pages with administrative staff. He is a radio developer, web hosting distributor based in Milan, Italy. He is also the owner of 4 Ilocano radios across the Ilocos region. He is a family man and has been living in Milan, Italy for 18 years now. Ladies and gentlemen, please welcome DJ Kevin Jake
Starman in the person of Mr. Elmer Makadangdang. Welcome to the show, sir. Judge number 14. Our next judge is a commerce graduate from Quezon Colleges of the North. He earned education units at Northern Cagayan Colleges Foundation Incorporated, which qualifies him in the teaching profession. He is currently a part of the teaching force of Gitnang Bayan Elementary School, Department of Education at Calabarzon, Rizal Province. Our handsome judge owns a golden voice and listeners are blown away when he sings. A native from Abulug, Cagayan, but now lives in San Mateo, Rizal. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Pastor Tabunyar. Sir, our judge, but not the least, is a beautiful queen originally from the municipality of Alacapan, Cagayan. In an active interagency search, she was crowned as Mucha ng Kalayaan, Alacapan during the centennial celebration in 1998. She earned a bachelor's degree in secondary education, major in physical education, health and music from Cagayan Colleges, Tuguegarao City. With her husband Rodel Ragudo and the two kids, she now lives in the country of France. Ladies and gentlemen, let's welcome Mrs. Mrs. Rosmalin Tabutol Ragudo from the country of France. Taga Alacapan, Cagayan, Kakabsat ni Mrs. Rosmalin Tabutol Ragudo. Palakpakan, dagiti amin na po ka taga Alacapan, Cagayan. Dagita po iti mang bukel, dagiti 15 nga board of judges nga nang bukel, nga mang judge ka dagiti amin nga 14 nga finalists. Ket kaabsat ken Cagayan, medyo agpaninak, agsagan na kayo na po ta, i-present ko na po daytoy kanta, daytoy kansyon, dagiti kansyon, kastamit na po iti pabuyaming dance, intermission number, nga ipapay kada kayo, dagiti kakaduak iti asosasyon, dagiti yung asopil. Agsala kami papagayam. Ayan dagiti kakaduak nga dancer. Ready gat da kayo apo nga dancer. Tagsala tayon. Itid ko pa lang apo dayto nga sonata para kadayo kayo ta medyo ipaknik dato ayam mi ka na waradiwad kami nga agsala da kayo apo nga buy-buya. Ikang kay pa lang apo di sonata tagsukata mo apo. Dahil nga sonata po, ket kanta ni Madam Melo Santiago. Da kayo po nga kakaduwag nga agsala, ready? Niyawan pa yung magkakapsat. Ma'am, Melo, madamdama bali patukar ko ba set niya? Dati ikat pala sa bali apo ta, medyo kuha kami ba, medyo agsagana kami, tagsala kami apo. Dahil dito para kada kayo amin, ina nga papakit, taas agsukatak mo eh. Saan pa mayat na dito? Handa inak na sabat,
Umagit nalaksa Inis makikimit Nagtibayo ko'y kaunay Rutilang inet pauri Ipamaginawang sexy At ang wensan P60 Kung ay nakailat makagargari Umakit nga ang paisi Napigsapay na tinababato Makaalino ti patong na Makaparusupay na kinila Babaketa Isukon ko na da kanya Uray manoy uyawen da di damit Rikna tuy marikna Kasala pa lang. Elay pa kasi buong dati. Ready kami apo ipagsalami ka na ulat dati ati mansyong me. Mansyon ng na ulat. O da kayo apo nga dancer, ayan yon. Okay, kakapsat kang gagayem. Agsaga na kayong kagsala kami apo. Kasi pa isang kagalala dito. Ang kagalalo dito ay hindi ko tibalay. Alam din mo ang kagalala dito. Ang masakong nga po kami, sinta kami. Ready mo ita. Okay. O, mamay, ready. Escucha. Ya.
Dale, Sir! Ah, dale! Live display ni Bado. Liw-liwa! Liw-liwa! Yeah! Bravo! Liw-liwa! Bien! Bien, bien, bien! The mix of DJ Bongo World. Apoy na lang nakalapsat kin kagayem. Ang yaman kami kanya po President Christopher Paz. Ito din nagbalina po nga video ma'am kita ito yung nagundaway. Yaman ko na yun po. Inalaal ko yung lumutibiyang. Dayjaya po iti nanumungay kami pabuya kata kayo babayan nagiti officers kun members iti asupil ngay pangpanguluan ni Apo Christopher Paz manipot ito'y Santa Cruz Tenerife Spain uray no nakatangtang kan Apo to'y numutibiyang kasla na may pa tader nga kasla daraddag kakabsat kinay-kaya ka po tinagsalsala tayo di datanak Pilipinas nagbasa na kada nagisuro na ka po di Quezon Colleges of the North Ballesteros Cagayan hanak unay nga nagsalsala po ta jak ammo tag kansyo-kansyo na kadagkang kantanak mo iti ito nga gundaway kada kayo gapo iti ayat ken babayin ko kada kayo amin gapo tayo ayatan kayo po tada ito mo numutibiyang isu apo isu tipan naka apan nakatimon iti dayto nga gundaway iso nga unupay jak ammo apo ti agsala apo ko kaya para kada kayo amin sapay kumapot na naragsakan kayo galing-galing nyo sir kunada iso nga very proud kami apo dito'y Santa Cruz Tenerife adu kami dito'y balay gapo apo iti pa nakikooperasyon dagiti amin nga officers kun members dagiti apo nga advisor mi iti dayto nga grupo tapno lang ipakita mi iti intero nga sangalubungan nga dayto nga asosasyon apo kahanga matay tayo uray mo adamot kasla cultural show mi daw dati kami balay tawuray no nakupot dati balay mi apo akarami di mi amin para kada kayo amin nga buybuyay ti liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano hanyo kadi nga ichis-chismisin apo nga nalinginak nga kanta nga agsala tabaka awlaan dak nga dancer apo iti club alawan kakabsat ken gagayem adagaya po iti sinalami ket agyamyaman naklaunay kada kayo amin dagiti palakpakyo da kayo amin na po nga buybuya iti daytoy nga gundaway ket
Stay put kayo apo. Dagitay sinuman, dagitay bibing kayo. I-ready yung kakabsat ken gagayem. Rugyan nan tayo na po iti mapanen iti kinantan kakabsat ken gagayem. Ado pa apo ti pabuya miso nga agtal na kayo, agmang kayo apo ti mani kadagitay pamilya. Ti apo nga contestant, isagana yun apo dagitay makan. Ingana ti alas 11:30 tayo apo nga agkakadway ti tangatang barbareng hanga. Agko datoy hanga bumara dahi ti cellphone apo nga gamit ko hanak pay nakaala po ti madida ti ini na nagagatang ko apo nga datoy nya nagana datoy ordinador ko dati computer ko kakabsat kang gagayem. Alawa na po gananos kayo madamati apo iti biropot dati ko gure kayo lang apo kakabsat. Okay kakabsat kang gagayem. Da kayo po nga buy-buya. Gulay kayo lang nga po ikang kayo dito sunata po ikang kayo basit ti sunata. Tapos ikang kayo ti para kada kayo amin apo nga awan iti labas na. Kasa pag hindi nanakbay basit apo ko na banugak nga nagwugel-wugel. Happy watching kada kayo amin pabagayam sabay kumabuta maliwi waken barayay aw kayo iti daytoy nga gundaway kumusta kayo amin ako dito Pilipinas ayatan kayo amin apo dagiti amin nga kakatwag dito Santa Cruz Tenerife Spain nga Pilipino kasama dati tinaduma-duma nga sulit ilubong iti Spain dita Madrid Spain Barcelona pabagayam ken kakapsat ko ida giyaman na kapo ti panagbuy-buya yo hanak pay na kontento apo ti agbuy-buya 3,314 grand finals bas 50 viewers da kayo apo nga agbuy-buya ag-share kayo tanuhang kayo ag-share apo bunutot po ti mga bak dagiti nga pulo nga mga bak iti tik sa sanari sagra 100 nga pesos nga load adu apo iti pa giveaways nga load nga bakon nyo iti daytoy nga gundaway kakabsat ken gagayem laglagipin nyo isaan nga share iti daytoy nga video ta mga mabunot tinagan na pasensya kayo na po tahang ko nga iti abakon nyo apo ay pakita kati mabola. Dahito ya po iti likers kung followers iti liwlewa kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. No hang kayo apo nga nag-share, hang kayo nga nag-like, kung hang kayo nag-share apo ti dahito nga video, tamabunot tinagan nyo, awan ti abakon nyo apo iti raffle nga makasama. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Para kata kayo amin na po nga buy-buya ti daytoy nga gundaway. Hello, happy watching daytoy nga. Daytoy nga kanta karapsan isang sagot ko nagkugin ni Mami May. Kaninang ko nga Berky. Ben Molina di tapayagan is Balisteros kakasat dagiti pamilya kapo. Ngayon baga para buy-buya apo di tabalay ng Uncle Wilson Ben. Ano yan Desmin niya Ben. Ninang ko ako buy-buya isuna ni Kathleen Molina Pascual. Tita Flora Apayaw, ti Secretary Treasurer kapo. Sumingising man ang init dayan
manipot parbangon arabab ka daytoy pusog sika ti pitpitik na kinsikag nanayon anang tagikwan inaldawal daw tinarigagay ka mangikut tuy kay sunarig na kit nagtulit ti panawen si kaita mangpumpunas lulwag no siyak tagsagabang now and forever when si kalang biyag ko diag kagikwa daytoy kariken ayat ko nga uray dumteng tutdaluyon ken bagyo itaken itiyak nanayon sikat agikutoy puso gaputa si kala tipat pateku aging gamaksat anges ko now and forever. Happy watching apo di Tapayaganis Ballesteros Cagayan ti lugar to'y numutibiyang to Arturo Molina Jr. and family, to Mr. Glenn Molina and family. Dinamilikan dito'y panunod ko kasaan iniiwan at itilikod ko nga uray agaluyo when no agtudo adda ka kanayon to'y sibay ko now and forever when si kalaing biyag ko diya tagikwa daytoy kariken ayat ko nga uray dumteng tutdaluyon ken bagyo itaken itiyak nanayon sikat agit ko to'y puso gaputa si kala tipat pateku aging gamaksat anges ko now and forever aging gamaksat anges ko now and forever aging gamaksat anges ko now and forever. Thank you very much for watching Kakapsat. Dayay Kakapsat, isagsagot ko kada kayo amin na po nga buybuya, kinagdayday iti dayto nga gundaway. Agananos kayo apo ta ramen amin dayto nga programa, dayto nga ubraot, ta panglingligay ko kada kayo amin na po iti dayto nga kanito, kada kayo amin nga awan iti labos na. Dahito ya po, iti para kada kayo. Kaya tagsagsagan na kayo na po. Ready? Irugimon, ket ag trabaho ko na kumandataong konada.
Kakabsat ken gagayem, dagiti hanga makauray, maturog kayon. Dagiti makauray, agbuya kayo kakabsat, apo, taadupay ti baga. Happy Father's Day kada kayo amin ako. Criteria for judging, voice quality 50%, timing 20%, originality 15%, diction 15%, a total of 100%. Grading system, 1 is the lowest score and 10 is the highest score. Judges will not give below 5 as the score of the finalists. Kakabsat ken gagayem. Ken daytoy apo ti kapatgan na. Kapatgan iti daytoy nga contest. Iti mga ba, iti daytoy nga pasalip kakabsat. First prize, 10,000 pesos cash. Second prize, 7,000 pesos cash. Third prize, 4,000 pesos cash. Fourth prize, 3,000 pesos. And fifth prize, 2,000 pesos. Sixth prize, 1,800 pesos. Seventh prize, 1,500 pesos. Ket saan lang na rin kakabsat, iti dagiti ampo nga bakang dagiti mga baba. Iti agbalin nga champion, iti daytoy nga pasalip, ket may kan iti album, nga ited katatayo ni Ma'am Noraline Domingo, ti original singer iti kapo, taya yaten ka. Ikan na po iti album. Iyaramidan da po ti kansyon na. Babayan iti panangisag sagot katatayo ni Ma'am Noraline Domingo. Kastamet, iti mga ba, iti agbalin nga champion kakabsat, iyaramidan met ni Apo Richard Matote iti composer ken song arranger manipod iti ili nga pidi Ilocos Norte. Duwang album ang kakabsat ti mga ba. Duwang may isang album agapukin ni Ma'am Noraline Domingo para iti mga ba. May isang album agapukin ni Sir Richard Matote iti pidig Ilocos Norte. Automatic apo nga kansyon dahil agi-record ti kantanan. Ken, may isang atawin nga magan iti prilod nga sa 200 iti kada bulan. 200 pesos prilod kada bulan iti may isang atawin hana problema apo iti load nata agamang lolod kanyana. Han kulang nga lolodan iti siyang mabulan. Ken, may kan iti kundaway nga guest singer iti live streaming ni Madam Melo Santiago iti Lucky 7 in California, USA. A guest isuna po mangi-record iti kanta na dijay. Iti mga ba? Ken, iti mga pagkakapsat at dyan sana mapanabisitaran ni DJ Mel Passion Dugay Valencia ijay Ilocos Norte iti radio station iti DWNI Radio FM Karuba iti Burgos Ilocos Norte. Bisitaran na po ni DJ Mel Passion Dugay dijay ti host iti Daniel Ken Samiweng mapanag-guest nga kanta po dijay programa ni DJ Mel ti mga ba all expenses paid. Ken, kadagiti amin ako nga contestant madamdamot iti free t-shirt iti liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Kung saan lang dagita po, halang at DJ stasyon ni DJ Merpasyon Dugay at magipatanak ako ti pagpasyaran na nga pagkantaan na DJ Ilocos nga live streaming. Lumabaling nga lang ito ni DJ Line Pamitan, buyboyan ni DJ Line Pamitan, ipangkunto mo iso na DJ Rapuk-Rapuk nga kasmay sa guest singer na DJ Apo. Di mga ba? Okay, sagan na kayo na po.
na ikalitap tayo ni Ma'am Deborah Bulusan. Isu apo iti gapunan, no apay nga daytoy nga pasalit, kat agpaypayag pag apo iti tangatang. Kadag iti 14 nga finalist mang pili suna iti maysa nga regaluan na apo iti 3,000 pesos cash. Aside kang diabatan na, ited babaen ni Ma'am Deborah Bulusan na pasyon Abian na ita nga regalo para kat iti maysa nga pili na iti 14 finalist. Kakapsat kang gagayem. 3,000 di regalo na. Agtudo ti kwarta po dito liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Dakayo apo nga taga Sudipen La Union, dagiti apo nga taga Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, kasama dito Santo Nilatak, Santo Niño Cagayan. Iti Pagudpud, Pasaleng, Pagudpud, Ilocos Norte. Happy watching kata kayo amin. Kasama tapo dito lugar ni Apo. Medyo akong punto na kapo nga host iti daytoy nga liwliwa. Dita lugar ko ako awan tinang ni-sponsor kanya kita. Iso nga medyo agsakit tinakam ko ta nagipagpakasin at apo kadagiti apo nga inasasagad dita apo handa nga minagkan to'y kindaw to'y numutibiyang. So nga nyaman tidayaw daytoy apo kaliwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Toy numutibiyang agkorno kada kayo, agyaman kada kayo amin apo, tanong awan kayo nga suporta, awan ti suporta yo dagiti sponsor ko, dagiti judges, dagiti finalists kenda kayo amin nga viewers, supporters, awan apo daytoy nga mabuyo yo iti daytoy nga buntawan. Alawan long distance nga ya tapo iti papay kada kayo apo ti kwan. Agure kayo kakabsat, taday pangatangod ko kada kayo. Happy watching po kadagiti amin nga Board of Judges. Daytoy, hi, hello to DJ Mel Passion Dugay Valencia. Daytoy apo iti Kablao manipot iti personal advisor to numutibiyang ni Madam DJ Mel Passion Dugay Valencia. Sakbaya po nga mabantayo ti singing trapper. Kabsat king gagayem, daytoy isuna. Gure kayo apo takwa. Okay. Okay, all right. All right, kakabsat ken gagayem. Hello, ni mag-aarabita nga ni kaliliwakin rayaw dagiti OFW nga Ilocano. Babaen iti program host tayo ani Mr. DJ Mel Passion Dugay Valencia. Face-paid. Kasapa iti panang bayabay dagiti agkakaane pa agkakalaing nga admins na. Wow, itatana ka nito, karuba, kaliliwa, ti grand final sa paglalabanan dagiti sangapulo, ket upat grand finalist. Babaen iti panang kantada kadagiti agkakapintas nga ayaw nga musika ni Ilocano. Kadagiti amin pagdestan si tata kanito, congratulations kada kayo amin kapot da kayo di impandulo ti kaaduan kapot iti potential yung nga kinalaing nga agkanta iso nga saan yung nga rod nga laeng-laengen dito nga grand finals ka po tanagdakkel iti abaken nyo may sapay maidayaw kayo pa then kay iti mga tiyo itatana kanito mabalin nga may santo kadagiti manggigan iti kaaduan nga addaan iti album na uri da kayo kadagiti maatiw man mabalin nga da kayo pa ket adda chance sayo nga agbalin akas singing artist ken adaan to iti album iti masangwanan iso nga maatiw man no mga tiw ang talinaed ti kina sponsorship nga kanayon tong ibagbaga kada kayo ket to Sir Roderick Molina, thank you so much sir ta manipod idi nang rogi dati pasalip aging ganita ta ada aklata nga kas alalaem akas kurado iti dati nga pasalip mo ket adaan ka man iti pasalip sir when no awan ada aklata nga mangsuksubay ken ka nanayon kas pagayam mo kalsat mo viewer mo fans mo ken dadumapay ket tinumuti nga ada aklata nga nakasubaybay iti dati nga grupo nga rod ti pagayam yo Mel Valencia babaen iti Radyo Karuba Burgos, Ilocos Norte. Thank you so much. Thank you so much, DJ Mel Passion Dugay Valencia. Kung dahil ka napintas, inted mo nga balakad ka dagiti amin na po nga contestant. Yeah, ladies and gentlemen,
Agsaga na kayong kakabsat, mapantayo na po iti singing contest. Dagitay puso, dagitay sinuman, dagitay bibing kayo, irwaryo na po, dagitay para puso, dagitay heartyo, kadagitay po contestant. Ket, timunangin nakawagan nga mapan, kumanta when mga ipakadangig, iti kanta na kakabsat, iso, ngawan sa bali ni Mr. Florentino Collado, iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, finalist number 1. Happy watching to Sir Cesar Acevedo. Okay, ready. Ready ta puso kakabsat ken gagayem umayan. Finalist number 1, Mr. Florentino Collado, Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Hi to Sir Arnel Takmo. Daita po iti muna nga finalist tayo in the person of Mr. Florentino Collado from Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Kakabsat ken Cagayem, da kayo apo nga taga Santa Cruz, dagiti Barangay Council iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Ngay pangpanguluan ni Apo Kapitan Edmond Usita, happy watching kada kayo amin Apo. Dita Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Kakabsat ke kastamit Apo, nga inakawagan iti may kadwa nga finalist manipod iti Barangay Amumbuan, Ballesteros, Cagayan. Dayto ya po iti isu
ngawan sa bali, no dini, Mrs. Susan Florido Tapugay, iti Amubuan Ballesteros, Cagayan, kakabsat ken gagayem. Dahito ya po, iti kantana, alawon la po, gaganaanos kayo, dahito iti kantana na po ni Susan Florido Tapugay. Dagiti amin nga taga po, Amubuan, ayan yung kakabsat, puso-puso. Daytoy mga rugti kanta nga isagsagot kada kayo ti. Basol mo lalaki! Sing yaya dito'y Dubai. Basol mo lalaki. Basol mo lalaki. Mag-share kayo po. Share nyo lang datoy. Ayan kakabsat, finalist number 2, Mrs. Susan Florido Tapugay. Kit, ready nagmata na po nga mangi-present kada kayo, iti may katlo nga pa may katlo po nga pay pinalista, iti dahito nga gundaway. Dahito iti may katlo po, aguri kayo.
May katlo po, from Payaganis, Valles, Teros, Cagayan, may isang kalugaran to inumutibiyang in the person of Mrs. Gretchen de la Mables de la Cruciap. Ang dapo dito abroad, dahito po iti finalist number 4. Number 3. Da kayo apo nga kalugaran mi dita Payaganis, apo ko mangipatayab kayo mat apo ti egiti puspuso, da kayo apo nga buy-buya po. Dahito yan ni Gretchen Mables de la Cruz Yap from Payaganis, Valles, Teros, Cagayan. Balasang Tiamyanan. Balasang di amyanan, nanungukin mapagkalkan, dinaigin ginagkapudutan daytan, balasang ang pagsinan, naatagman nga agayan, gapot na palalo ang kinarigan, gando maalo ko'y mandayta, Francisca Garcia. Agyaman na kini Apo Christopher Paz, iso apo ti asistan ko ati presidente mi ditoy, dududwa kami ditoy kwarto apo. Ket ituloy-tuloy tayo apo, mapantayo iti finalist number 4, Miss Sheena May Artates iti manipod iti barangay Amubuan, Valles, Teros, Cagayan. Francis Dwight Molina Kasinsin, happy watching, thank you very much. Happy Father's Day to you, to Uncle Franklin Molina dita Mabutal East, Valles, Teros, Cagayan. And also to Mr. and Mrs. Anastasio Ben Senior dita Centro East, Valles, Teros. Lagi di kakasinsin ko apo.
subag mo, sinatamlain puso, di mo inilalaan na punong ngayat ko. Kanya, inkating ng likodan, martir ang puso na ikaw Anya kay ser-servina, nasa na langit na. Mag-share kayo ako, share, share, share! Ang nagkakasulang kita. Kaganam, awan ng basura, ay narami kumit amin ang pagkagsaka. Naman yating subag mo, sinaktan ang puso, di mo inilalaan na punong ngayon. Kanya, inkating ng likodan, martir ang puso na ikala. Anya pa'y ser-servina, nasa muit na langit na. Awan ang mo, ang nagkakasulang kita. Di padet na, awan nagbasula. Kahit paay ko amin, agad man lang, di padet na, awan nagbasula. Kat ng perdi ng waswas kaniyan, ng kentay kadagiti arpaan. Sponsored Brothers. Thank you so much for making this event possible. Kaganam, awan nagbasula, pinarami kumet amin ang pagragsaka. Ngayon yatin subag mo, sinaktamlain ang puso, di mo inilalaan na punong ngayat ko. Kanya, inkatin ng likodan, martir ang puso na ikala. Anya pa'y di ser-servina, nasa may alangin langit Ay, Alan Cortez! awan ang mok, ang nagkakasulang kita. Di padet na, awan nagbasula. Kahit paay ko amin, akapal lang,
Dayaya po iti kanta ni Sinamay Artates manipod iti Barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Ket mapantayo po ti sumarunong finalist. Dahil iti kakabsat, sumarunong finalist. Please welcome from Gaang Corimao, Ilocos Norte, Datay Sinuman, kadabibingka po, tay balot. O, Aisa, imbagam kininanang mo, datay sinumanan, isaganada na po, manipod, iti Barangay Gaang Corimao, Ilocos Norte. Kumusta kayo amin na po dita Corimao, Ilocos Norte? To ipagtangtang sit apo, dagiti Gaang Corimao, Ilocos Norte. Please welcome Aisa Omerga de la Cruz, finalist number 5. Imbag kinagasat nga ikaw yung amin apo, siyak ni Aisa de la Cruz, at sa mga OFW di Rui Taiwan. Dahil nga kanta, kahit kung mga isagit pili amin ng OFWs. Thank you kadagiti 411 viewers. Kasi sino kadagiti kami niya, de la Cruz family, Omega family, gagayin sa ulit silang na mag-group. Gaang Corimao, Ilocos Norte, ayan nyo. Sabay kumabiyag puta hindi na ununod ko'y ate-atin ka sinatang na igame iti-aya ang nagtao kaungan ko'y puso nangipiti kay rigat ken ka when sika dinar arapa ako napatay ka to'y puso ken rigna Jakaya amapukaw ka tela
finalist number 5 ay so ni Miss Aisa Omerga de la Cruz. Manipod iti gaang Curimao, Ilocos Norte. Apo. Nakayo amin na po tayo dita gaang Curimao. Happy watching ka na kayo. Akit laglagi pa niya po. Ada kayo dito yung Facebook page. Iti liwliwakin rayaw. Dagiti OFWs ng Ilocano. Pangasiyo apo ta. Ag-like kan, ag-follow kayo. Iti dito nga page. Kastamet nga i-follow yung kumaapo iti YouTube channel to inumutibiyang Roderick Molina apo. Ket ag-subscribe kayo kumaapo di jay. Ta kalpasan apo dato yung pasalip. Mapan amin apo dagiti kantada iti YouTube channel to inumutibiyang. Ijay to apo nga denggan yung nalaing dagiti kang kanta apo dagiti mga abakan. Nya, don't forget to subscribe Roderick Molina in my YouTube channel. Kastamit iti follow, kastamit iti like dito yung page, iti Facebook page, iti liwliwakan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Thank you kadagiti amin nga 417 viewers. Ket nga rod, manipod iti barangay Pasaleng Pagudpod Ilocos Norte mapadayaw na wanak kakabsat nga mangipresenta kada kayo iti pagtangtangsit iti barangay Pasaleng Pagudpod Ilocos Norte. Gilbert iirwar mo datay bihon kantay makaroni datay kwan kaya sagbaya po nga agba nagkanta kayat kumete agyaman ite biyang ni Mrs. Mr. and Mrs. ni June and Jodalon Samalio, ni Evelyn Gardoque, kastamit ken ni Mrs. Deborah Bulusan, ni Rosbelia Abian, Victoria Garanya, to finalist number 6, Mr. Gilbert Dangsil. Congratulations ko na nakakabsat. Gilbert, hangka madanagan Gilbert. At da regalom dito yan nga nakasobre kakabsat para kini nagapo ka dagiti amin nga sponsor dagiti mga yayat kini Gilbert Dangsil kakabsat. Gilbert dato iti nakasobre data euro mon dati euro nga para kini Gilbert bali sagot dagiti antina kada uncle na dito ay Santa Cruz Tenerife. Gilbert dato euro dato ay kwartam dito dagiti apo ti sponsor na nga na kaya nasulisit na. Okay, Gilbert, dahito yan iti kanta na kakabsat. Agyaman na kini Mr. and Mrs. June Samalio and Jodalyn Sabalio iti panagi-sponsor da kanda iti kanakanda. Ngawan sabali no din Mr. Gilbert Caballero Dangsil and to Miss Susie Queja from Bacara, Ilocos Norte. Kada kayo amin na po nga tagapasaling Pagudpod, Ilocos Norte, puso-puso kayo po. Bago oras yung kada kayo amin, na nayot lang bibula kada sa programa, at mapagtangan sa sawa siya kada kayo, nga lagas na. Thank you. Ada at dito'y, ada ka dita, ada yung unay, nagbaetan ta. Jat amon, no, katsanuka, no sumit-ngit, malagip na ngata. Lubukod mo, tay siksikan, buyain, kadletra tuta adwa. Di mo kadila, marikngan, day di barat, ayat kuken ka. Tapno sikatay, di unay maila. Alaeng sursurat ko, daing kaagdasa. Ngeno di mapne, tarik na. Andayal ka, katumawag ka. Uurayan, tatawag mo biyag ko. Tapno may katanday ta iliw mo. May ang naiagas ko ti I love you. Sikala
malagit ko. Happy watching kada kayo amin na po. Dita Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte. Kan kastamit ako dita Bakara. To Susi Kehayan family. Happy watching po. Naimbaga po ka pa nagbuy-buyayo. Yaman ang kada kayo amin na po nga taga Bakara ken Pagudpud. Adaak dito'y adda ka dita, adayo unay nagbaetan ta. Yak-ang mo no kasanuka, no sumit-ngit malagip nata. No bukod mo tay siksikan, buy-buyaem kad letra tuta adwa. Di mo kadi na mariknang day di barat ayat kuken ka. Ur-urayen tatawag mo biyag ko, tapno may katanday ta iliw mo. Bay ang naibdas kuti, I love you. Sikalat malag lagi ko, urayen tatawag. Hi to Ma'am Sol Lucilia Aleste Bayani. May katanday ta iliw mo. Kadagiti aming kataga Bataan, Ipis Bataan. Na kayo ako mga taga Bataan. Happy watching kada kayo yung lahat mga taga Bataan Province. Oh, Jampol Peralta and family dita Bataan. I love you kada kayo amin. Manipot kini Gilbert Caballero Dangsil. Thank you. Yaman na po na kada kayo. Agyaman kami met kin ka Mr. Gilbert Caballero Dangsil iti Barangay Pasaleng, Pagudpud, Ilocos Norte. Dagitay apo balbalot irwaryong karumabiin. Ken nagpagpakasinag kada kayo amin kakabsat ken kagayem. Bumasit agbuya, Grand Finals basit agbuya kakabsat. Da kayo nga sampay nga nag-share kakabsat ken kagayem. Pangasiyo ta i-share yo tanusaan hanag kang kanta apo. Nalpasan na po iti may ka-inam nga finalist kurang ti-share kakabsat ken kagayem na imot apo dagiti agboy-buya. Hi to Mr. Arnold Rieta. Share po. Kada kayo amin na po nga awan iti labas na. Kakabsat, to'y no mo tibiyang agpagpakasi kada kayo, tasapay ko maapo te i-share yu daytoy nga live. Kakabsat, tayo to no bigat, awan ti live na na po. So nga, po please, ay share yu apo, tikas na ka, adote apo makabuya, kada ito'y nga video apo. Okay. Ipiksan ba si parts? Bye. Dinggem ubiyag ko, dinggem ti ibagag, ay ayaten ka, kasta kamet kanyag. Dinggem tuy asuk, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan naginiliw. Dinggem tuy putok tuy pusok, awawagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka tuy sibay, usok umay payapay, tapnon maep-epan, iliw ken senay. Iliwek di ka rin yun ayat di damdamo, tinairut ngarakot, abuyugan tias aso. Ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulot, asa bayan tiya
apapiras ti bukbukon. Iliwek ti areng eng mang titileng ti dapayat umaikan obyag ko mailiwa kunay ken ka. Happy watching to Mrs. Virginia Ben Molina, to Mr. and Mrs. Wilson Ben iti Payaganis Ballesteros Cagayan, to Mr. Arturo Molina Jr. and Mrs. Rodita Mendoza Molina, to Mrs. Catherine Tolentino Molina, to Glenn Molina, kadagiti amin na po katatay Ilocos, Ronnie Caluya and family, Nerissa Caluya and family. Denggem ubiyag ko, denggem di ibagat, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Denggem tuy asuk, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan naginiliw. Denggem tuy putok, putok tuy pusok, awawaga naka, denggem ka din nala. Umay ka tuy sibay, pusok umay payapay, tapno maep-epan, ilaw kesenay. Kaliliwek di karinyuni, ayat di damdamo, di nairut ngaraku, abuyugan tias aso. Ililiwek di agep na samsam itngem tagapulot, asabayan tiap aprus apapiras di bokbokot. Ililiwek di areng eng titileng tilapayat, umaikan obyag ko umonen ken ka. Iliwek di karinyuni, ayat di damdamo, di nairut ngarakop, abuyugan ti as-aso. Ililiwek di agep na samsam itngem tagapulot, asabayan ti apabrus agalipas di bokbokot. Ililiwek di karinyuni, ayat di damdamo, di nairut ngarakop, abuyugan ti as-aso. Ililiwek di dasumsit ngem tagapulot, asabayan ti apabrus apapiras ti bokbokot. Kumusta kayo amin na po dita Batak City? To Mr. Ray iti Batak City, happy watching Mr. Ray. Ray iti Batak City, happy watching. Kastamet kada kayo amin na po dita Pimentel Batak Ilocos Norte iti Caluya family. Kastamet na po iti amin nga Caluya po dita Insupit Pinili Ilocos Norte kakabsat ken gagayem. Da kayo amin na po dagiti kay mamanang ko ni Manang Nerissa Molina Caluya, ni Mary Grace Molina Caluya dita Sitio Insupit Pinili Ilocos Norte katakabsat ken gagayem. Da kayo amin na po happy birthday to Manang Peli Onite. Happy watching kada kayo amin na po from Telma Unitegans iti California, USA. Thank you very much classmate. Mrs. Peli Onite, happy birthday, happy watching kada kayo amin. Ken kastamet kini Mr. Ray iti Batak City. Hello, kumpadre Ray. Mayat tapan agbuybuyam kakabsat. Okay, mabantayo na po iti contestant number kakabsat ken gagayem, datay na iti contestant number 7. Iti dagiti amin na po nga taga Cabaritan West, Puso, Manipod, apo iti dagiti pagtangtansik. Iti Barangay Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Hi to punong barangay Joel Tango and his council, to J. Lord Nicolas, ti Barangay Secretary apo ti Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Thank you ko na yung pagbatim J. Lord Nicolas.
ti madaydayo apo nga Barangay Secretary ti Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Da kayo amin na po dita Cabaritan West, most especially to ex-punong barangay Albino Tango. Ninong, kumusta kayo? Ken kada kayo amin na po iti Nicolas family, Ken Cardenas family dita Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Manipod apo dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Tuyno mo ken kabsat nyo, Roderick Temporal Ben Lizardo Molina, nagapo apo iti Barangay Payaganis, Ballesteros, Cagayan. Siya apo iti ex-punong barangay iti Payagan East, Ballesteros, Cagayan, na nangrogi iti 2004 to 2007, 15 years of service ko apo iti barangay, nagbalinak nga barangay SK chairman, tapos nagbalinak apo nga barangay kagawad, nagbalinak apo nga kapitan iti Payagan East, Ballesteros, Cagayan. Ken kastamet nga kapkablawak apo tinagapuak nga eskwela iti Quezon Colleges of the North, nagisuro nak apo iti 10 nga taon dita Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan. Dagiti administrator, dagiti apo teaching staff ken estudyante iti Quezon Colleges of the North. Kastamet iti BNSS, Ballesteros, Cagayan, iti NCEFI High School, ken college apo da kayo amin apo dita. Kumusta kayo nga awan iti labas na ken kastamet apo dagiti tao. Iti kakabsat nga dadtata public market to Mr. Raymond Tablit iti Kabuluan East, Ballesteros, Cagayan and family. Okay, aduti patalastas na po. Please welcome Miss Leia Claire Ustare, finalist number 7. Itagong na awan nagbasula, pinarami kong yan amin at pagragsakan. Yung mga tuwing sa bagyo, sinaktan lang to'y puso, di mo inilalaan na punong ayat ko. Karing-kanya, ingkat nga likodan, martir ang puso na ikala. Anya pa'y tisar-sarbid na, nasamita lang hinalenta. Awan lang mo, anak ka masulat yan ka. Itagong nga awan nagbasulak, pinaramid ko may amin at pagragsakan. Iman natin sa baliw, sinaktan laing ko'y puso, di mo inilala na punong ayat ko. Karing-kanya, ingkat nga likodan, martir ang puso na ikala. Anya pa'y kisar sa
share! I-share nyo ako na ito nga video kakapsat ken kagayem. Agyaman ang unay ti ado-ado. 371 na viewers. Happy watching ka na kayo amin apo. Hi to Auntie Nelly Tahada. Nelly Ben Tejada. Happy watching Auntie. Dita Manila. Kukunin na ang bukos yan. Automatic agaramit kami apo iti album dagiti mga bak nga top 7. Dagiti mga bak ako di top 7. Barbarang palubos na po Diyos agaramit ti liwliwag ang rayaw iti album da ako. Itading na awan nagbasula Kanaramid kulit amin Apag nagsaka Hi to si Reynaldo Inayo. Happy watching. Imanyakin suban mo Sinaktan laing kong puso Di mo inilala Napagdong ayat ko Kanya inikasing nalikodan Martir ang puso na ikala Ang napay sa sardina Nasa may kalangin-langenta Awan ng mood Anak ang sulak kanta Di ka awan nagbasula Paibay ko amin Ako bala Di ka awan nagbasula Sikad ng pwede ng waswas kaniyayat Ang nagdalday kadagit di arapan Di ka Ay tumalangit na unini. Di Canada. Paibay ko amin Ako bala Di ka Mawan nagbasula Sikad lang pwede ng waswas kaniyayat Ang nagdalpay kadagit di arapan Ayang kakapsat ken kagayem. Dayay kakapsat iti contestant number 7 in the person of Miss Leia Claire Ustare Manipo diti Barangay Cabaritan West, Valles, Teros, Cagayan. Kada kayo amin na pong apat-pat gig nga viewers, agyaman na unay kada kayo. Kaya't kumet nga lan dahil nga gundaway, tag selos da po. Iti taka kablawak amin dagiti amin nga lumugar iti sitio na napatan apari kagayan di tapo bangag. Happy watching kada kayo amin iti da kayo apo nga kalugaran ti madaydayaw nga asawak nga ni May Cachola Urita Molina di ta nanapatan apari kagayan iti Asierto family, Cachola family, kastamet iti Urita family, kada ni apo kastamet apo di alakapan dalipata moten mami datay kakabagyam di alakapan da kayo apo nga tagalapakapan
Dagiti amin nga taga nanapatan na pari kagayan, happy watching kada kayo amin kakabsat, kang gagayem. Gyaman nakaputi panagbuy-buyaken panagdangdeng egyo itinano mo nga live streaming toy no mo tibiyang, adda kayo iti uneg iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Kayat ko nga ipakpakamo kada kayo amin kakabsat ken gagayem. Nulakit di adwa po iti agi-sponsor para iti season to, mabalin konto manin apo nga aglokat iti season to, singing contest iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. No aduti ang bumayabay apo nga supporters, sponsors iti daytoy nga Facebook page, mabalin ko apo nga ilukat iti may kadwa nga season iti liwliwaken rayaw singing contest. Ento no ibagat tulat ta apo kakabsat ken gagayem singing contest season 2 iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ngem amin nga nakisalsalip iti daytoy apo nga page disqualified da amin ti kayat ko babaro amin nga kumakanta met tatapo. Ayan man di nga sulit ilubong itayan nyo, dakay man dita na dumaduma nga ili, na dumaduma nga probinsya po, i-accept konto amin na po, ti second season 2, iti singing contest, iti liwliwaken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, pinaspasan to apo iti agi, pasa, kadagiti amin nga kankan tayo, ta maarisit apo dagiti mabalin nga makisalip ti kada Domingo, kakabsat ken kakayem. Basta lagi di adu dagiti agi sponsor apo iti daytoy nga programa season 2 coming soon iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano singing contest. Well, mapantayo na po iti kay finalist number 8. Agyaman nagmeta po. Ayun na to yan. Ayang kakabsat, ken gagayem, agyam-yaman nakunay kada kayo amin na po nga nang TED, iti suportana, dagiti apo nga sponsor ko apo, tanawang kayo, daytoy nga pa-contest apo ko, awan apo iti nagbanagan na iti tangatang, iso nga pangasiyo apo, agkornunak, ken agdaydayaw nak iti maysa kada kayo apo nga sponsor dagiti board of judges dagiti finalists da kayo amin apo nga viewers iti daytoy nga kanito tanoawang kayo apo uray no kasano ti kariwawa toy nano nga hosyo awa nga kompleto iti equipments na apo nga sumarunon to apo no lagi di adagi sponsor para iti equipments dagiti ramramit ko apo nga ag-live tahanak magami nga regular nga agla-live kada Domingo na mo lang apo itultuloy ko apo daytoy nga inak na rogyan babayan iti pan nakaawat ti asawak ta kagurguran na no da dumagla-live na ket siyempre apo adu ti maparparagsak iti tangatang lalo dagiti OFW nga pakairamanan dagiti adda diti Pilipinas. Contestant number 8 in the person of Mrs. Josel Torida Organisa Torida manipod iti barangay Palok Ballesteros Cagayan. Himbag nga rabi amin kakabsat, siyak ni Josel Torida, agtawan iti 31 nga agnain iti barangay Palok Ballesteros Cagayan. Sinising niya nga indaton ko biyag ko sot sanda pamanit ni anak pudno tayat ko enagkari kanya
nagsakot nagkaltay naiimbag laro ama kuyo santoy biyag ko tadag sanggasat niyayat jak may turang nirigat denggeng alabiyag ko pima ko di adawat ko dahil di singsing isublim dyan tanim ko apay ko alibat ang tikaring ganyan ay nagulpi kanaya tayo nagbinaybayan samit tiyayatan nagbanag kaming aliday ay nagsaem nagsakot nagkaltay ay nagsaem ragsakot thank you po. Thank you, Josel Organisa Torida. Ket sakbay kakabsat ken gagayem nga itultuloy ko datoy. Kaya't kumeta po nga kablawan iti parag birthday ni Miss Marites Aquino. Kastamet ken ni John Ray Maala, ni Jocelyn Kinday, belated happy birthday to you, Miss Marites Aquino. Mr. John Ray Maala, iti may nga finalista yung kakabsat. Kastamet kini Miss Jocelyn Ali Kinday, iti panag-birthday da, iti kalman. Advance, belated happy birthday to you. Kastamet ka nga, kaya't kumet kablawan, iti panagkasangay, ken panag-birthday ni Ninong Florentino Passion, iti Italy. Happy birthday kang ka, Ninong. Manipod, ken ni Mrs. Concordia Passion Abian, Samalio family, Abian family, and Vicky Garanya dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ninong Florentino Passion dita Italy. May you have many more birthdays to come. Ninong Florentino Passion dita Italy. Kakabsat ken kakayem. Kayat kumet nga kablawan iti advance happy birthday to John Paul Pinol dita Payagan West, Ballesteros, Cagayan. May you have many more birthdays to come into no June 25, 2020. Ti pangablaw manipod kini mamang mo ni Mrs. Nena Cabides iti Madrid, Spain. Kastamet kini manang mo nga Joanna Guillermo ken ni kayo mo nga Derwin Guillermo. Hello kada kayo amin na po dita Madrid, Spain, dita Barcelona, Spain. Ken ayan man nga Spain iti anyo apo manipod dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dagiti kakabsat yung nga Pilipino, Ilocano nga nakatangtang ka na po iti panagsauda. Agbiag dagiti Ilocano nga da dito abroad. OFWs da kayo apo nga viewers, thank you very much kada kayo. Dayaya po iti pangablaaw. Ket kakabsat ken gagayem.
Kastame tapong itultuloy tayo. Ayun iti contestant number 9 and the person of Mrs. Marinel Rubio de la Cruz. Da kayo apo nga taga Palok, Ballesteros, Cagayan ni Mr. ni apo po ng barangay Robert Rabilas and Council. Da kayo amin apo nga mangbugbugel iti Rienda iti Turay iti barangay Palok, Ballesteros, Cagayan. Dagiti lumagarapong agbuybuya na imbag nga rabi iyo amin apo dita Pilipinas. Kastama tapo dita Payaganis, Ballesteros, Cagayan. Dagiti kakalugarak ni Inang Kubergi Ben Molina, ni Uncle Wilson Ben, ni Mrs. Esmenya, dagiti kakasising ko apo, ni Wilmer Ben, ni ading Arturo Molina Jr., ni ading Randel Molina, ni Ipag Rodita Mendoza Molina, ni Catherine Molina, ni Catherine Temporal Molina, ni Kevin. Hi Kevin, happy watching. Kastamat kiti pamilya ni Kathleen Molina Pascual, tay kayong ko apo, nalipata mo ti pilyado nan. Kastamat kan tay tarabitab nga anak dapo ni Angel Molina Pascual. Happy watching kada kayo amin apo. Happy Fathers kada giti amin apo nga buybuya nga tatang. Kastamet nga naimbag nga panagbuybuya dagiti nanang, dagiti balo, dagiti bumaket, dagiti babalasan kang babaro amin kayo apo. Manipod apo ditoy Facebook page nga Liwliwakin Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain, live and direct. Dito'y Canary Island. Okay? Dato yun na po iti Maika 10, Maika Sangapulong nga, Maika Siyam. Maika Siyam ni Marinel Rubio de la Cruz. Manipod iti Palok, Ballesteros, Cagayan, taga Palok. Ito, imbag na daw yung aming kakabsat, gingadayem. Finalist number 9 po, Marinel Florido Rubio de la Cruz, taga Palok, Ballesteros, Cagayan. Happy watching po! God bless us all! Ito, nakalagip ko, dagiti. Naglablabasan abay ngabin nainpay damot ni aya kaawan kumakatinggana remita talagkita tamanin kita tanalipatan ka awan nati marikna na awat ken ka nakasaysang talaga kay dati na ayat ko at sinayang mo nakasaysang talaga binaybayang nga mapukaw kaya ayat ko Na'y na kadyak lawatan Na'y usok sikat na ipupukaw Na'y na katsisikalaeng titunggan Kanito nga inasap sa pulet Nulaeng may sugli naglabas, di saan pa'y nagkupas Pilit at tunggal may sakyang awanin Nakasaysang talaga Kay dati nga ayat ko at sinayang mo
ayat mukanya Dawang talaga Nakasaysang talaga May dating ayat ko at sinayang mo Nakasaysang talaga Binaybayang na mapukaw din ka Nakasaysang talaga May dating ayat ko at sinayang mo Nakasaysang talaga Binaybayang na mapukaw din ka ayat ko Thank you. Thank you very much, Marinel. Jakpay na umangas. Tinulungan ka kabsat nga nagkanta. Ta madanagan nak no hamo magawat ag batayak kanda toy bangko. Da kayo amin na po nga tagapalok Ballesteros Cagayan. Dayaya po ti pagtangtang sityo ni Mrs. Marinel Rubio de la Cruz iti palok Ballesteros Cagayan. Kaya't ko amin nga kakabsat nga bagbabaga kada kayo mo apo kadagiti amin nga barbaro nga adadtoy unag ti page nga out of 14 finalists iti liwliwag kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Siyam kadakwada apo itinaga po iti ili nga Ballesteros Cagayan. Dagiti nalalay nga kumanta iti ili nga Ballesteros Cagayan. May sama itinaga po iti Sudipen La Union. Dua itinaga po iti Ilocos Norte. May sa itinaga po iti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Kastamet iti Maysa tinanaga po iti ili nga Latak Santo Niño Cagayan kakabsat. Ket intuno sumaruno nga season to kakabsat. Anyaman nga probinsya, anyaman nga abroad iti ayan mo, no qualified ka apo, napintas ti boses mo, topol ka man, napintas ka man, basta napintas ti boses mo kakabsat, pasok ka dito, liwliwag ka na rayaw, dagiti OFWs, season 2, coming soon na po, agsiim na kadagiti gargaraw, dagiti amin nga sponsor, no matulungan dak apo, kadagiti amin nga papremyo iti kada Domingo nga mga bak. Siyempre apo no, kada Domingo mga bak, mahalanak ti dua kada Domingo. Tapos, pagkukontesek to the batch 1, batch 2, batch 3, batch 4, batch 5, batch 6, batch 7, ingana ti batch 8 siguro, taad-ado nas mas napimpintas. Ngam, sigurado nga nalalaing da apo. Ket kitaan tayo apo, ti pagbambanagan, daytoy, dagiti agbaling nga top 7 nga kumakantay ti liwliwag kinrayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Ket sagbay nga patuloy na kakabsat, mapantay iti contestant number 10, agyaman at itibiyang dagiti hurato, Mr. Allen Veracruz Pascua, Miss Melody Melo Yadaw Santiago, Miss Noraline Domingo, Mrs. Salome Barria Williams, Mr. Ronnie Pana Francisco Tejano, Mr. Cesar Alonso Acevedo, Mr. Richard Matote, Miss Mel Passion Dugay Valencia, hello DJ, Mrs. Telma Unite Gans, Mr. Arnel Takmo, Mrs. Rosmalin Tabutol Ragudo, Mr. Pastor Tabunyar, Miss Leng Pamitan, Mr. Reynaldo Ramos, and DJ Kevin Jake Starman. Kada kayo amin na po nga Board of Judges, si Dadayaw, ken si Papakumbabanak, nga gyaman kada kayo apo, taamok nga nasikat kayo nga kumakanta, iti kailokwan, toy numutibiyang nanumulang apo, ken nanumuda ito nga Facebook page, ket yak impagaraw apo nga kastoy tinagbalbalinan daytoy nga inayayam ko tanang roginak nga nag-live idi November 24 2019 aging gayta apo ko si Bibiyag Pay babaen dagiti tultulong dagiti amin nga nag-sponsor iti kada weekly contest ingana itatta kakabsat. Ket agyaman nakmet kadagiti amin apo nga nakisalsalip iti daytoy apo no ada dagiti nakisalip apo ditoy nga na thank you ladies
Da kayo apo isa agtultuloy kayo lata apo nga ag-practice nga nalay nga kumanta tadan tulat tiyan sayo apo nga mabalin nga agbalin nga recording artist iti masangwanan iso nga kada kayo amin apo nga finalist dagiti nalaling nga kumakanta medyo agpa-accept kayo kanyak ta palbareng no pumasok kayo iti criteria to yung motibyang tanauyong nak nga apo dagiti apo nga finalist nga 14 nga finalist kakabsat naung tanda kita, inong takta nagtusulpong gamin. Iso nga, da kayo po nga finalist, tataglan finals, anyaman iti nasasaok kada kayo, awan dagi, ay sa oklang dagi ng nagaputi pusok, ay ayatan kayo aming nga 14 finalists, tasapay ko matahandak kagurgura, ken inaramid ko amin iti kabaw laktap no tikas tayo ito yung liwliwa kenrayaw iti Facebook page tayo apo kat masurutan when no makaitit iti liwliwa kenrayaw dagiti amin nga OFW ta amok ken amok unay nga dagiti OFW apo duan iti malmalday ta adayuda iti pampamilyada nang runa iti sakit nga coronavirus kakabsat siyempre pampanunod da no nga problema apo iso nga agyaman na po na dagdi OFWs apo tano awang kayo apo nga nang subsuporta iti dayto nga programa awan nak apo iti tangatang ken pagyaman nak kadagdi amin apo nga opisyales iti asupil ken membro iti asupil anyaman dagdi nang ted apo dagdi nang ted iti 10 euros 5 euro 20 euros 50 euros iti aglalaw kay entero nga lubong nga po nagalak amin Canada, France, Jordan, kastama di Taiwan, nagsolisitan amin ito nutibiyang, nagpo-school dati ropa ko na po, iti pa nagsulisit ko tamabainak nga mangibaga, kada kayo nga, oy solisitan ka man, no, hanyo nga i-kumbinar kanyak apo, mabainak launa, iso nga dagi nagkumbinar, thank you very much, kada kayo apo, hasta kini, dita apo ni, dita Canada kakabsat, gyaman kada kayo amin. Contestant number 10. Okay, contestant number 10 ang kakabsat, nalipatak pa din. Manipod, iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Awagan tayo ni Miss Jocelyn Alec Kinday, iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Ayang kakabsat, dagitay sinuman, dagitay balot-balot. Dahito yun na po, iti pagtangtang sityo dita Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Dagiti lumagara po nga taga Santa Cruz, proud kababayan, kalugaran, dato yun na po ti pagtangtang sityo. Bukod ko, ti adang ko. Okay? Naimbag mo oras tayo, aming kaliwliwa, kinray auto. Thank you, Pres, Christopher Paz. Diyan ko din ako nga mang tultulong kanyak dito, kwarto.
ko